Okay. What just happened? Okay. What just happened? What do you have? Maddie's underwear and running neck. Okay, go. You jump on it. You gotta jump, you gotta run. Run straight. Again. Again. Time it. Again. Go straight. Yeah, like that. Yeah! Okay, Spider-Man! Robin, you okay? It's alright. It's alright, Jackson. Ah! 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 Ah!